I hanesan governu, ha'u hakarak fó parabéns ba iha GMN, ne'ebé dinámiku loos, hodi bele haklaken informasaun sira ba iha komunidade, lori Timor-Leste ba iha mundu, i lori internasionalmente problema internasionál ninian mai iha Timor, para atu nune'e ita bele hatene, hodi haree kona-ba ezisténsia, kona-ba média komunikasaun sosiál ninian. Importante tebetebes média GMN, ne'ebé kontribui maka'as tebetebes iha sosiedade ida-ne'e, para atu hetan esklaresimentu ida komprensivu, no sempre atualiza ninia programa sira ba iha ita-nia komunidade. Lori Ministériu Justisa nia naran, hakarak fó parabéns, kontinua haklaken misaun ida misivel ida-ne'e ba ita-nia komunidade, i fó parabéns ba iha liuliu ita-nia diretór, ka prezidente GMN TV Timor-Leste ninian, ho ninia funsionáriu sira tomak. Parabéns, i parabéns ohin loron Timor-Leste bele nabilan liu, tanba ho ezisténsia GMN ninian sai hanesan alternativu ba iha informasaun sira ba iha mundu, no mós ba ita-nia komunidade.